Turabaramukije bariko baradukurikirana aho muherereye hose. Nibaze ko mumeze neza nkuko natwe mubona ko tumeze bien. Genesis Mix kuri micro, aliya kuri kamera rero AS Photography. Twe twifuje rero kubamenyesha yuko twamaze guhindura location. Ubu biro nkuko mubibona turi muri Source du Nil, ni niveau 5, bureau 534. Hama kuba bari bamye batubaza ibijanye na Pen Blind School, rya shure ry'akarorero mwabona twabereka, ishure ryiza ry'akaroruhore. Twashimye gushikira abarongozi b'ishure kugira bababwire umuco wa byinshi mu vyerekeranye n'ishuri. Ni ukuvuga murabona ko tugeze mu gihe c'intango y'ishure, abanyeshuri ko barondera aho biga. Ku bakeneye rero kwiga ku shuri, abantu bafise abana bifuza ko abana babo biga ku ishure ryiza riri hafi y'ikiyaga, ryubatse neza, bafungura neza, baryama ahantu heza, ibintu byose ubona ko bimeze neza, ni ishure VIP. Twashimye rero kwegera mutama ngaha anya kugira ngo atubwire byinshi ku bijanye n'iri shure. Twamusabye atangura atwidondora. Ego, murakoze cyane. Jewe nitwa Ntakirutimana Victor, nkaba nsanzwe n'umuhuzabikorwa muri kino kigo cyitwa Fondation Wiragiye. Fondation Wiragiye rero ni ikigo cyatanguye mu mwaka w'2018, gitangura gifite intumbero y'uko kizofasha abana bageze kwiga, mugabo atari abana basanzwe, kuko cyaciye citaho bajya abana bagendana ubumuga bwo kutabona. Ikigo rero cyatangujwe n'umupfasoni Wiragiye Sylvie, ashigikiwe n'umutambukanyi wiwe Wiragiye François. Tumaze imyaka 4 rero turiko turakora. Uyu mwaka w'ishuri wa 2022 2023 uzoba uriko ari umwaka ugira gatanu kino kigo kiriko kirigisha abo bana bagendana ubumuga bwo kutabona. Mu rwego rero politike ya leta idusaba yuko abana bagendana ubumuga bwo kutabona batoguma bameze nk'abana bakumiriwe, byasabye yuko tushiraho abana rero babona, kugira ngo abo bana bagendana ubumuga bwo kutabona babone yuko bari kumwe n'abandi, kandi muri iryo higanwa barimwo ryo kwiga bahiganwe n'abana babona. Nico bise mu gifaransa education inclusive. Ubu rero uyu mwaka wa 2022 ushira 2023 twarashizeho igisata c'imibano, kiya igisata sciences sociales et humaines, kicigamo ibintu vy'imibano kugira ngo abana baze kuhigiramwo, kandi ubuhoho rero bashobore kwiga baze baronkere na diplome. Ni ukuvuga rero mu mwaka w'indwi hahora higa abana bagenda bwo kutabona, no mu munani no mu w'icenda naho nyene ubu twarashizemwo abana babona, kugira ngo ba bana bagenda bwo kutabona biyumve ko ivyo bashoboye na bagenzi babo bashobora kubishobora, cyane cyane mbere ivyo bahora bibaza yuko batoshobora, babone yuko bashobora guhigana n'abandi bagenda babona, hanyuma baze babone yuko bashobora kubasumbya amanota canke mbere bakanabarenza kure n'iyo. Nico gituma rero uyu mwaka twahamagariye abanyagihugu bose ko bomenya yuko twatanguje ico gisata kugira ngo bandikishe abana babo mu mwaka wa mbere wa poste fondamentale muri ico gisata ca sciences sociales et humaines. Amafaranga tuvuga ngo minervale, twe ntituvuga minervale ko twe ntiturisha minervale. Abo bana babona bazoba baje kugira ngo nabo nyene abavyeyi babo batange akabo, batange bashiremwo ukuboko muri bino bikorwa turiko turakora byo kwigisha bano bana bagenda bavuga kutabona, batange akantu ko gushigikira kugira ngo abo bana babona byitwe yuko nabo hari ico baterereye mu gushigikira bagenzi babo bagenda mu bumuga bwo kutabona. Twaciye twumva yuko rero umwana aziga ngaha azoba ashoboye kuriha amafaranga 400,000 ku trimestre, ni ukuvuga ku gihembwe c'amezi 3 bazoriha 400,000. Bace baza rero muri uwo mwaka wa mbere wa poste fondamentale bigane na bagenzi babo rero basanzwe bagendana ubumuga bwo kutabona. Twaranezerewe cyane ko no muri kino kibazo c'umwaka w'icenda giheruka c'umwaka w'2022 ishuri ryacu Pen Blind School risanzwe ryigisha abo bana ryabaye irya gatatu mu mashuri yose yo mu Kabezi. Ni ukuvuga turavye ingene bamenye ico twokwita taux de réussite, abana bacu bamenye 100%, kuko n'uwa nyuma yari yaronse amanota 76, mukamuzi yuko leta nayo yafatiye ku manota 72. Ivyo biradutera intege, tukabwira n'abavyeyi yuko batotinya kuzana abana babo ngaha, kuko ikigo kimeze neza, kirasharije, gifise uburaro bwiza, gifise ibitanda vyiza, kandi abana bo ngaha bafungura neza. Ni ukuvuga rero biratunezera cyane, turabona ko ari interano idasanzwe turiko turaterera leta, n'abavyeyi tubateye akamo bitabirire gushira abana bo muri kino kigo. Tuzobigisha mu vy'indero, tuzobigisha mu vy'ubuhinga, tuzofasha abavyeyi kurera, tubafashe no kuramura abana baciye ubwenge. Mbere twifuza yuko kino kigo cacu kizoba ica mbere mu kibazo ca leta kizoba bamaze gushika mu mwaka wa gatatu. Ndakengurukiye abantu bose bazitaba aka kamo, tubabwira yuko twiteguye kubandanya igikorwa c'abavyeyi, haba mu bumenyi, haba no mu ndero. Ku batahazi gamutama, murashobora kudusigurira mukaduha location, orientation, kugira ngo dushobore gutora cane neza na neza aho kino kigo gitumbereye? Ku bantu batari bazi kino kigo cacu aho gikorera, dukorera mu Kabezi, ku musozi wa Gakungwe, muri zone Ramba. Ni ku kilometero 1.5 uvuye kwibuye abantu bose bazi aho Livingstone na Stanley bahuriye. Ni hirya y'ikambi y'abamarine, kandi ni kwibarabara nyene, ibarabara rikuru rya gatatu, RN numéro 3, riva i Bujumbura rigenda mu Rumonge. Murakoze cyane. Murakoze cyane abadukurikiranye, katubandanye tubashimira, ariko nako tubasaba kubandanya mugira subscribe kuri channel yacu, yaba YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, mugira share, comment, ibyo mutaba mwakunze tumenyera muri commentaire, hama ari nako muha abagenzi kugira ngo babone ibyo tuba turiko turakora. Turabaha ikaze rero. Adresse ni yindi, ni muri Société Nil, niveau 5, bureau 534. Murakoze cyane.